Aṭas n leḥwal nezmer ad d-nemlil imeɛḍar, walakin bɣan ad issinen, meḥsub tura bɣan ad ḥṣun amek i llan le prototype, nekkni neɣ lǧil, le prototype-nneɣ, nnamudeǧ-nneɣ d iṣeḥbiyen. Bac ad neḍfer abrid-agi i d-neǧǧer wigi i ɣ-d-yessawḍen tabrat n lislam zeddiget ar ɣur-neɣ. Barakallahu fik a lḥaǧ. Tura, ma nedda nwali di muqan amezruy, yeɛni n ddin lislami, ad naf kan lqima aṭas, aṭas a lḥaǧ. Ukan nɣer Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab, lxalifa amezwaru. Amezwaru-agi acu yexdem? Tamezwarut yerra muqaren kra idrimen ad ttwanefqen, yeɛni ad ten-ssuffɣen ɣef imeɛḍar. Wagi yexdem lbidji. Un budget spécial. Wagi Ɛumar ben Lxeṭṭab yexdem un budget spécial i imeɛḍar. Tagi d tineslemt n ṣṣeḥ. Ad neḥku i tigi, imezwura, ha, ḥebbren, xedmen-asen lḥeqq-nsen. Barakallahu fik. Deg iṣurdi. Deg iṣurdi. Yusa-d Ɛumar ben Ɛebdelɛaziz. Wagi, biḍna 90 sna après Nnbi ucbiḥ. Ɛumar ben Ɛebdelɛaziz yexdem sin lumuṛ. Tamezwarut yenna-yasen ad d-ḥesbem akk imeɛḍar i yellan. Yexdem iḥṣa. Yexdem-d akk acḥal yellan, 1000, 100, 200, iwakken ulac win s-iruḥen. Ad iẓer exactement le nombre n imeɛḍar i yellan. Iwakken ulac win azekka ad d-ibedd yawm lqiyama, a Rebbi, ad s-yini tettuḍ-iyi. Lliɣ deg uxxam, ulac win i d-yawin lmakla, ulac amek ad ffɣeɣ, ur yeskecmeḍ ara wakken ad uxeddim, ulac acu xedmeɣ, ulac, yeḥseb-iten-id. Mbeɛd acu yexdem? Qqaren-d imusnawen, kul sin yesɛan lɛib akkagi, ttxuzuren akka, yerra-yasen axeddam. Axeddam spécial yettxelliṣ-it. Iwakken kul sin, ayen bɣan ad s-t-id-awin, tawat n yawi, wigad-agi, wigad ttwalin, umeɛna ur zmiren ara ad déplacer, neɣ yebɛed, taɣawsa ad tt-id-awin, yerra kul sin axeddam, yettxelliṣ-it, Ɛumar ben Ɛebdelɛaziz. Ma yella d win ur yettwalin ara, yerra-yas aqcic i yewwḍen 10, 12 snin, ad t-yettawi yid-s, u ad t-yettxelliṣ. Akka i yexdem Ɛumar ben Ɛebdelɛaziz. Sin lumuṛ yettxelliṣ-iten. Yiwen ad yesseklef sin n imeɛḍar ur yezmiren ara ad lḥun, u ma d yiwen nniḍen, kul yiwen ur yettwalin ara, yerra-yasen lɣulam, yiwen ad t-yettawi s win i yebɣa, u ad t-yettxelliṣ Ɛumar ben Ɛebdelɛaziz. Bac ad teḥṣuḍ akka, Ccix Ɛebdeldi, beddi kan, beddi kan, anɛam, anɛam. Axẓer leɛna, maqel leɛnaya, i terra tnislemt n ṣṣeḥ. Anɛam. Kan neḥku s Ɛumar ben Lxeṭṭab, neɣ, radiallahu anhu, neɣ Ɛumar ben Ɛebdelɛaziz. Ad nmaqel ayen i yezwar, timsal 14. 14. Xaṭer i dagi ar dagi, imeɛḍar-agi, i tmura-agi i yetqeddmen tura, anɛam, wallah ma rran-as agram lbal. Yiwen lexbar akkenni, inak yiwen lḥakem akkenni, i tmura-agi Iṛumyen, iserkeb-iten, yejmeɛ-d akk imeɛḍar n tmurt-is, iserkeb-iten i lbabur, iceggeɛ-iten lbaḥr, yesṭerḍeq lbabur. Barakallahu fik. Bac tamurt ad teqqim ḥaǧa widak imeɛḍar. Maqel, acu xeddmen wigi, acu i d-ihegga Sidna Ɛumar Lxeṭṭab, akked Ɛumar ben Ɛebdelɛaziz. Dagi, ad nḥuss, ad nḥulfu mliḥ belli abrid-agi zeddigen i d-yettwanǧer dagi, ilaq ar wagi ad nuɣal. Belli ur ttḥussun aytmaten-agi belli lexṣaṣ-agi sɛan akka, d aṣeddiq i ten-ttṣeddiq. D lḥeqq. D lḥeqq, d lwajeb. Rebbi i ten-yefkan. Barakallahu fik. Ḥedd nniḍen. Lwalid ben Ɛebdelmalik, ma nerna-d kan wis tlata, d aneggaru, wagi di 88 di lhijra. Yeɛni mi yemmut Nnbi 70 sna kan. Yella yexdem umuqan leqraya, iwakken ad ten-isɣer, yerna yexdem umuqan ama d-iniɣ tura sbiṭar, anda ad ten-idawi, ama d imeqqranen di leɛmer, ama wigad ad d-nenna ur ttwalin ara, ama d iɛeẓẓugen, ama yexdem-asen anda ad dawin, ad bdun, yebda ixeddem umuqan mustacfa xaṣ. Ikemmel akkenni, qqaren-d imusnawen armi asmi tamussni tebda tewweḍ ar Maṣer, akka tmura, uɣalen xeddmen daymen muqar leqraya, xiṣiṣan ur yettwalin ara, teqqim-d ar tura akka, twalaḍ ṣṣeḥḥa imusnawen imeqqranen i d-yeffɣen am Ǧameɛ Al-Azhar, ur ttwalin ara, ur ttwalin ara d iderɣalen, walakin wwḍen ar tmussni tameqqrant, axaṭer fkan leɛnaya di tmezwara n ṣṣaḥaba imeqqranen, ibtida'an s lxulafa rracидin, fkan leɛnaya, fkan-asen izerfan-nsen i wakken ad ilin, ad nefɛen iman-nsen, ad nefɛen wiyaḍ, i wakken ad ɛicen, i qqaren, di tmetti, u am nutni am wiyaḍ, ulac dinna wagi, mačči kif kif akked wagi, d Rebbi i ken-id-ixelqen, wagi ixuṣṣ cwiya deg wannect-a, d wayeḍ ixuṣṣ di lḥaǧa nniḍen, ula d Nnbi ucbiḥ iqqar-d: إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا ينظر إلى أجسامكم. Rebbi yettwali ara ar lǧetta-nwen, ar tfekka-nwen, إنما ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Rebbi yettwali ar ul n lɛebd, yettwali ɣef lefɛayel-ines, ɣef uxeddim-ines, ma yella igerrez neɣ ur igerrez ara. Akka i walan ṣṣuḥaba, akka i walan wid yusan mbeɛd, fkan-asen azal-nsen amek ilaq. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ccix Ɛebderreḥman. Ssual wis tlata, s wacu Sidi Ṛebbi, neɣ ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, i iṣebber aytmaten-nneɣ-agi-nni, deg wayen i d-yeddan deg Leqran, neɣ i d-yeddan di Ssunna Nnabawiya, s wacu i ten-iṣebber bac ad ttun lhemm-agi, leɛder-agi yettwabtel, netta, nekkni tamuɣli tacerɛit yettwasemma d limtila. Yiwen d ameɛdur, yiwen ixuṣṣ ṣṣeḥḥa, yiwen ixuṣṣ cci, yiwen ixuṣṣ lqedd, kul yiwen acu d ssebba ad ijerreb Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Yenna-k s wacu i ten-iṣebber Sidi Ṛebbi neɣ ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam bac ad ddren lḥayat-nsen normal gar lɣaci, yernu ur ttḥulfun ara s lmaḥyaf-agi i iḍerrun. Barak Llahu fik a Lḥaǧ. Tamezwarut, Ṛebbi yeqqar-d acu d-yeqqar di Lqur'an Lkarim. Yeqqar-d win iṣebren ɣef lumuṛ-agi, أجره عظيم. Laǧer-ines meqqer mliḥ, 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 ma yeṣber, fkiɣ-as yiwen limtila akka, yesɛa lexṣaṣ deg yiwet n lḥaǧa, yeṣber. Aǧer ɛaḍim, axaṭer-nni ṣṣebr ur yesɛi ara, qqaren tilisa di laǧer. Laǧer, أجر الصابر بدون حساب. Aṭas n layat i yellan wacagi. وبشر الصابرين. Beccer wid iṣebren. D laya nniḍen, ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Ṛebbi ad sen-yefk laǧer kter n wacu i ṣebren. Di layat n tlata, إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Anda nniḍen, وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. Meɛna yella ṣebren, ayen i sen-ihegga. Ayen i sen-ihegga. Muqabel-agi ṣebren akka, leɛder-agi i ten-iluḥqen, ad d lḥaǧa ur ḥaǧa ur tt-imajinin ara même pas. Wa ayen i ten-iṣebren mliḥ, mliḥ, mliḥ. Yiwwas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yebɣa ad d-ibeyyen belli win ma yekkes Ṛebbi sin n wallen-is, yeɛni snat tiṭ, i snat ṛuḥent, iḥerm-it, naɛam, deg wali, yenna-d yiwen lḥadit الذي رواه الإمام البخاري. Yeqqar-d: إذا ابتليت، ḥadit n Nnbi ucbiḥ, Ṛṛasul yeqqar-d: إذا ابتليت عبدي بحبيبتيه، wwiɣ-as snat n tiḥbibtin-is, mi qqaren, yeɛni d allen-is, bɣa d-yini allen-is snat. فصبر عوضته منها الجنة. Ad d-fkeɣ en remplacement, ad d-fkeɣ lǧennet. Armi yiwen ubrid yenna-yas Ṛebbi subḥanahu i Ǧibril. Ini-as: يا جبريل، Ṛebbi ihedder d Ǧibril. Ini-as: ما ثواب عبدي إذا أخذت كريمتيه؟ Acu lǧaza-ines? Tiṭṭucin-is. Tiṭṭucin-is, ma yella wwiɣ-tent, yuɣal ur yettwali ara. Acu? Ini-as: إلا النظر إلى وجهي. Wa ini-as: والجوار في داري. Ini-as: ẓriḍ a Ǧibril, ala lǧennet ad iwali ar udem-iw yawm lqiyama, wa ad t-id-awiɣ, ad t-id-ẓẓaẓeɣ, i wakken ad yili d lǧar-inu di lǧennet. Ar idis-is yawm lqiyama. U yeqqar-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg yiwen n lḥadit nniḍen, yeqqar-d: عجبا لأمر المؤمن. D leɛǧub atan yeqqar dagi lmumen, ini-as: afiɣ, ini-ak aṭṭan-nni ad d-fkeɣ, yeɛni ḍerra, ḥaǧa tagi, ḍerra, tagi d-nani meɛdara, ḍerra, u yeṣber fell-as. U Ṛebbi subḥanahu aǧer-u ad t-id-yefk annect-ilat, ini-ak: وليس ذلك إلا للمؤمن. Ala lmumen i izemren. Idan, a Lḥaǧ, lǧennet, ma kan yeɣleḍ, d lewhayem. D lewhayem, axaṭer amzun tura yeɣleḍ ur yeɣliḍ ara, yefka-yas Ṛebbi lǧennet. Atan wid laḥadit ṣṣaḥiḥa, Lbuxari, ar Muslim, di Sunan, belli Ṛebbi, ncallah, ad t-iɛewweḍ win iṣebren ɣef libtila-agi, ad t-iɛewweḍ Ṛebbi subḥanahu s lǧennet. Wagi d ṣṣber, yeɛni, i d-nnan imusnawen, d Ṛṛasul i t-id-yennan, ɛla kulli ḥal, acu i d-nekkni. Wagi ayen i ten-iṣebber Sidi Ṛebbi, sswal aneggaru i d-dqayeq-agi d-iqqimen, acu d lwaǧeb, acu i ilezmen tametti, lmujtamaɛ ar wagi? Barak Llahu fik a Lḥaǧ. Tagi tamezwarut i d-qqaren lɛulama, ula qqaren ad nsiwel s ismawen i wakken ad t-nejreḥ. Muɛewweq-agi. Muɛewweq-agi, handicapé, lɛib, ay aderɣal, ula qqaren ad ten-id-nini, axaṭer wigad-agi qqaren awal yeqqad irennu, ikeččem ar daxel ad t-iḍur, d aḍurru. U Ṛebbi, Lqur'an Lkarim, aṭas i d-iqqar: ولا تنابزوا بالألقاب. Lɛulama d llaqab ur yelhan ara, d isem ur yelhan ara. Wagi ilaq ad t-testakina. U aṭas n ayat kadalika, Ṛebbi yeqqar-d: لا يسخر قوم من قوم. Ula qqar tettmesxireḍ s yiwen, Ṛebbi yefka-yas-d kan, kečč ternuḍ s ufella. Wagi d lḥeqq amezwaru. U wagi d ayen ḥwaǧen nutni. Ula qqar ad ten-twaliḍ s tmuɣli yelhan ara, ula qqar ad sen-d-tiniḍ awal yettejraḥen, ula qqar ad sen-d-tiniḍ ayen ur bɣan ara ad t-slen. Au contraire, laqad tiniḍ nekkni wa meyya, aql-aɣ dagi, bla ma tḥusseḍ même pas belli yeɛni yesɛa lɛib-agi neɣ yesɛa nnuqs-agi. Wakadalika, amek i d-iqqar kadalika lɛulama, ilaq ad ten-nɛawen. Ilaq ad ten-nɛawen ayen nezmer. Ilaq ad ten-, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam acu d-iqqar di ṣṣadaqa? Yeqqar-d: إن أبواب الخير كثيرة. Tiwwura n lxir aṭas. Yeqqar-d deg yiwen lḥadit: تميط الأذى عن الطريق صدقة. تسمع الأصم صدقة, win ur yessen ara mliḥ, ad tḥewṣeḍ teẓḍer ɣur-s, d ṣṣadaqa. Ad tettṛabiḍ s iḍarren-is, d ṣṣadaqa. Ad tɛawneḍ amek i qqaren tura, lqecc-is ad s-ten-tawiḍ, d ṣṣadaqa. Idan aṭas n tiwwura n lxir, ad ɣ-iweffeq Ṛebbi, ncallah, amek i qqaren tura, win yettwalin, i wakken ad iɛawen, u akka ad yawi laǧer ar Ṛebbi subḥanu, amzun atan yessufeɣ ṣṣadaqa, yewwi laǧer ar Ṛebbi subḥanu. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ddeqs, Ccix Ɛebderreḥman, xerṣum ɣef nnuba-agi n wass-agi, nnuba s wala-t-ines akk ɛnan aytmaten-nneɣ imeɛḍar. Ncallah, nesleḥq-d cwiya, weltma-tneɣ Belɛarif, Tizi Uzzu, balak ass-agi ad tekkes usḥissef-ines belli nnubat-nni iɛeddan ur yettwal. Ncallah, ayen i d-yeddan akka, yesɛedda-d tafat i leḥwal n waytmaten-agi i nettɛuzzu aṭas, yerna ḥetta nettweṣṣi aytmaten-nneɣ nniḍen ad nɛamel lemɛamala i d-yenna Ṛebbi, i d-iweṣṣa fell-as ucbiḥ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Qbel ad nsali nnuba-agi, daymen ad d-nesmekti l'adresse l'email, tacerɛit@ntv.dz. Ad nemlil nnubat i d-iteddun, u bqaw ɛla xir. Assalamu ɛalaykum wa rahmatullahi taɛala wa barakatuh.